Naimbang oras tayo aming kakabsat, siyak na nalit sa tabor bumanglag, ag nanayad iti mapuraw ang lakapan kagayan, nagtrap-trabaho bilang OFW ita ditikwe. Isagsagot ko man da ito nga kantat, kadigiti kalugara, itan lakapan kagayan, inkastamit kada kayo nga viewers, iti na ito yung Facebook page, sa Dilo Marian Rayaw, kadigiti OFW, sa Ilocan. Sabay kumabiyag kuta indingam ununoy tuy agayaken ka sunata na igamer iti ayat ang nagtaod kaunggan tuy puso langit iti kayarigaken ka wen sika inararapa ako napatek ka tuy puso ken rikna jakaya amapukaw kat nenak sikalaeng tinay ayak ko itita ken iyag nanayon sikabiyag ko't makaidapang nuapay naragsak tinubong ko sikalaeng tinay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatay ka dito'y puso wen sika na tinayayat ko langit iti kayarigaken ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy puso ken riknak jagaya amapukaw kat denak sikalaeng tinay ayat ko idita ken tiyag nanayon sika